Чысиаты Алинӕ ныр 12 азы комкоммӕ эфиры нӕ республикӕйы цӕрджытӕн дзуры нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл. Журналисты профессимӕ уарзондзинад Алинӕйы 2010 азы ӕрбакодта паддзахадон телерадиокомпани «Ир-мӕ». Скъола адӕймаг каст куы фӕвӕййы, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыды кӕнын байдайы алы професситӕ ӕвзарыныл. Мӕнмӕ дӕр уыдис ахӕм хъуыдытӕ, ӕвзӕрстон биологи, медицинӕйы фӕдыл, фӕлӕ равзӕрстон журналистикӕ. Ӕмӕ йыл абоны онг дӕр фӕсмон нӕ кӕнын. Ӕвзонг чызджы карьерӕ райдыдта уацхӕссӕджы куыстӕй. Фӕлӕ йӕ профессимӕ ӕвзыгъддзинад стӕй йе ддаг бакастмӕ гӕсгӕ Алинӕйы снысан кодтой информацион рауагъд абоны амонӕгӕй ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ кусы ацы бынаты. 2010 азы райдыдтон кусын ног хабӕртты амонӕгӕй. Уӕд телеуынынады директор уыд Бирагов Дмитрий Викторович ӕмӕ бакодта бон ӕртӕ сахатыл ног хабӕрттӕ дӕр. Уӕд ӕз фыццаг хатт ног хабӕрттӕ бакастӕн комкоммӕ эфиры. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг тыхстӕн, фӕлӕ уӕддӕр уӕдӕй фӕстӕмӕ кусын комкоммӕ эфиры ног хабӕрттыл. Алинӕ нымад цӕуы нӕ телеуынады амонджытӕй сӕ хуыздӕртӕй иуыл. Уымӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, йӕ професси раст кӕй равзӕрста. Ӕрвылбон дӕр йӕ куыстмӕ ӕрбацӕугӕ у эфиры размӕ развӕлгъау базонгӕ вӕййы уацхӕсджыты ӕрмӕджытимӕ, саразы сын йӕхи комментаритӕ ӕмӕ афтӕмӕй рахизы эфиры. Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, комкоммӕ эфиры кусын ӕнцон нӕу, уымӕн ӕмӕ нӕй гӕнӕн ӕмӕ дзы фӕрӕдийай, нӕй дзы гӕнӕн дубль саразын, уымӕн ӕмӕ йӕ монтаж нал скӕндзынӕ. Цы кӕсыс, уый цӕуы комкоммӕ эфиры. Архайӕм, цӕмӕй телекӕсджытӕм алыхатт дӕр раттӕм раст информаци. Йӕ куыстмӕ бӕрнон ахаст ӕмӕ йӕ профессионализмы тыххӕй Алинӕйы куыстӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Уый хорзӕхджын у паддзахадон ӕмӕ ведомствӕйон хорзӕхтӕй. Национ дзыллон-массон информацион фӕрӕзты боны та Чысиаты Алинӕ хорзӕхджын ӕрцыд нӕ паддзахады кады грамотӕйӕ. Абон у дзыллон информацион фӕрӕзты кусӕджы бон ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын арфӕйы ныхӕстӕ иууылдӕр мӕ коллегӕтӕн. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныг, кӕимӕдӕриддӕр кусын, куыстмӕ куы рбацыдтӕн, мӕ фарсмӕ чидӕриддӕр балӕудис ӕппӕт уыдонӕн, суанг хуымӕтӕг кусӕгӕй директоры онг. Куыстмӕ уарзондзинад ӕмӕ профессионализм ацы миниуджытӕ ӕххӕст у монтажы режиссер Ирина Гогинова дӕр. Уый дӕр у ӕнӕзивӕг, йӕ куыст хорз чи зоны, ахӕм специалист. Цы рмӕджытӕ бацӕттӕ кӕны, уыдон вӕййынц гъӕдджын. Уый цалынмӕ ардӕм кусынмӕ не рбацыд, уӕдмӕ дӕр ӕвзыгъд уыд ацы профессимӕ ӕмӕ кӕд сӕрмагонд ахуыр нӕ фӕцис, уӕддӕр йӕ курдиаты фӕрцы ссис дӕсны кусӕг. Я на телевидении работаю уже 12 лет, с 2010 года. Я с детства любила монтировать и нашла свое предназначение на ГТРК «Ир». Для меня моя работа несложная, потому что когда ты любишь свою работу, то ты ходишь на нее с удовольствием и монтируешь, и работаешь тоже с удовольствием. Я очень люблю свою работу, очень люблю свой коллектив. Чысиаты Алинӕ ӕмрӕнхъ Ирина Гогиновайы куыстӕн дӕр ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Телеуынады къухдариуӕгад уый дӕр бавдыста паддзахадон хорзӕх райсынмӕ. Пользуясь случаем, благодарю руководство телевидения, а также нашего президента за то, что он оценил наш труд. Ирина Гогинова ӕмӕ Чысиаты Алинӕйӕн ис хорз ном коллективы хсӕн. Мах сӕ зонӕм куыд ӕгъдауджын, ӕнӕхин ӕмӕ хъӕлдзӕг чызджытӕ, афтӕ. Мӕ коллегаты тыххӕй бирӕ хорз ныхӕстӕ у мӕ бон зӕгъын, фӕлӕ сӕ дыууӕ ныхасӕй зӕгъдзынӕн. Сты тынг хорз чызджытӕ. Ӕвзыгъд алцӕмӕ дӕр, куысты мидӕг дӕр зивӕг нӕ зонынц. Коллегаты хсӕн дӕр сӕ ном афтӕ мӕ бон у зӕгъын, мӕ у тынг дзӕбӕх. Уый тыххӕй мӕ сӕ иууылдӕр тынг уарзын. Ӕмӕ ма сӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сӕ хорзӕхтӕ азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной, хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕной ӕмӕ сын аккаг кӕной, куыд мах нӕхӕдӕг сын аккаг кӕнӕм, афтӕ сын телекӕсӕг дӕр саккаг кӕна уыцы цӕвӕт. Чысиаты Алинӕ ӕмӕ Гогинова Иринӕимӕ кусӕм дӕргъвӕтин рӕстӕг. Мӕ цӕст зонын тынг хорз адӕмӕй. Тынг хорз чызджытӕ сты, куыд кусджытӕ, афтӕ дӕр сты. Тынг хорз Чысиаты Алинӕ уыди фыццаг комкоммӕ эфирмӕ чи рахызти, уый. Гогинова Ирина та нымад цӕуы куыд тынг хорз специалист. Мӕ коллективӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы хорз ӕнтыстытӕ ӕмӕ сӕ куыстӕй алы хатт дӕр райгонд суй, уый амонд цӕуӕд. Мах дӕр паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» коллектив зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнӕм нӕ коллегӕтӕн, нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕнтыстытӕ сӕ куысты ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ сӕ царды. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон.